Buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv lai-mbau. Yie mbuo daaih gaeqv daaih lai-mbau daaih nzomc mingh uix dungz. Mv deix se ndau wuov yie mbuo aa deic mbuo zuangx daaih. Yie mbuo aa deic mbuo zuangx daaih mv deix lai-mbau aqv. Ih hnoi yie mbuo maaih i dauh. Yie mbuo i hmuangv. Naaiv yie mbuo ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv mv deix naaiv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc. Deix lorqc. Mv deix se lai-mbau gaeqv nzomc daaih uix dungz. Hai bạn, khá đều ta, ta lơ à? Ih, meih za'gengh gaeqv duqv camv guai, gaeqv duqv henv guai. Gaeqv yietc baav mbuo. Ov, naaiv meih gorngv zungv nzueic nyei. Zanc zuqc dorh cuotv ndau daaih mueic guei yaac nyei. Meih yie sorng sorng se yie zoi faaux ndau se zanc zuqc hiuv duqv zueiz zinh ndau niuv hnangv za'gengh. Nyaanh mbuo. Gong heng haic mbuo. Meih ganh yie gorngv se la'sic horpc deix maah. Mangc deix dien mangc jien deix zungh mv deix biangh ganh lai-mbau biangh za'gengh nzueic guai. Hnangv leih, hlo nyei. Daaih, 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 daaih. Nyungc gaax. Mv buatc naaiv. Hnangv laah, mv buatc nyei naaiv. Ov, ni fai fitv qitc naaiv. Yuv. Zoi faaux daaih daaih oc. Zuov gaengh, zuov gaengh, zuov gaengh oc, meih nanv zaqc oc. Yie faaux ndau zorqv ga'naaiv an oc. An zengv nor mbuoqc orqc. A'cangv yie zorqv duqv daaih nor yie aengx. Yie an zengv daaih gu'nyuoz mbuoqc. Hnangv leih. Guangc nyei. Zuov gaengh. Naaiv da'bie duqv maah. Zuov jiex jiex daaih mbiauz naaiv, siqv siqv naaiv nzueic. A'deix mbuo dorh nzuonx mingh bungx zengv ndau nor mangc nzueic orqc. Bungx bieqc haaix lauh? Mbuo maaiz nor ga'naaiv siang-siang hnangv naaiv nor daaih bungx zengv mangc nzueic. Naaiv se gauh yie mbuo mingh wuov. An tien ndau ga'nyiec domh gauh. Diuh gauh se la'sic zaqc, zaqc, nzueic, zungv kuinx mingh daaih nyei. Mv ndau deix se mienh nyei lingh guonv, ih zanc mienh maiv zoux aqv, mienh guangc. Dorh deix se ih kaaix mienh laangz lorqc, mienh biauv se hnangv nor. Ndiev diex, ndiev se ih kaaix ganh nyei biauv. Zungv maaih deix mbuo mienh gauh, mienh biauv nor guonv se camv buonc se ganh nyei biauv camv. Mangc faaux naaiv oc. Mangc mienh fai fitv citv mv lomh nor buoz-ndoqv. Guangc mingh. Ih dangh fungc ndau. Nor zorqv ndau wuonc hnangv wuov deix maah. Naaiv mangc hnangv naaiv norm huaav deix oc. Hnangv laeh. Mv zeiz mborqc. Aa bueiv ơi! Aa bueiv ơi! Ov, yie mbuo daaih gaeqv la'bau nor. Yie mbuo dorh nor mbuoqc nor. Yie mbuo dorh nor, dorh duih mborngz nor haqv. Zungv hlo deix nyei. Ov. Dorh biaux bung zengv deix wuom se nzengc. Ih, mingh siepv daaih horpc. Naaiv ih hnoi mbuo se gaeqv zorqv duqv deix mbiauz. Mbiauz. Douh. Yie mbuo naaiv mbiauz se kungx ndongc naaiv hnangv, yietc ndoqv hnangv. Mv deix se yaac zoux gaav gouh nor. Meih nzauh haaix nyungc? Yie bieqc gorx ndau nqaang mv maaih haaix nyungc, zorqv duqv haaix nyungc bun meih gaeqv duqv i norm biangh bun nyei mienh sieqv dorn. Laengz zingh oc. Naaiv biangh yaac hnangv meih nyei buoz maah. Naaiv duqv zorqv biangh nzueic ga'daaih. Maiv zoux gong guonv aac. Naaiv ninh se yie mbuo gaeqv jangx aqv, duqv daaih dapv mbuoqc. Ninh maiv dangh mbuoqc dangh nziaauc aengx maaih mbiauz aengx bun meih. Mv dauh dongc haaix nyungc mienh gorngv se nyungc? Dangc zengv jaa. Naaiv se dongc ba'laa daaih. Mv dauh naaiv, dongc dauh naaiv. Dongc dauh kuv se ba'laa se mi'aqv zoqc dangc naaiv se bieqc mv nangc kuv mienh hun. Naaiv mienh muoz ziouc hun se ninh bieqc se kuangx se ninh se gorngv bieqc mv duqv, se sin zungv bieqc mv duqv. Se maiv mingh nyanc nyei ga'naaiv. Meih gorngv zoux 200 buonc baeqv. Huv huan nor jai naaiv hlo guai. Deix se nyungc jai orv hlo orqc. Naaiv oc, duqv yie mbuo nyei ih hnoi gaeqv dungx miev nyei video taux naaiv zungv nzengc. Laengz zingh yietc kaaix muoz-doic mangc yie mbuo nyei video. Bye bye.